Komunidade afetadu sira lamenta ho ekipa tékniku ne'ebé foti dadus husi vítima sira, tanba la analiza kle'an ba medida uma. Komunidade afetadu sira hateten, tékniku sira husi ekipa konjunta nian ne'ebé bá foti dadus, la halo análize kle'an kona-ba sira-nia medida uma, maske nune'e komunidade husu governu bainhira halo indemnizasaun tenke bazeia ba sira-nia medida uma. Komunidade balun mós la satisfás ho ekipa konjunta husi Ministériu Obras Públikas, Terras no Propriedade, no Autoridade Munisípiu Dili, tanba sobu sira-nia hela fatin, la tuir buat ne'ebé ko'alia iha enkontru, katak fó uluk indemnizasaun foin sobu. Ha'u hanoin ida-ne'e, ne'e ita halo diskriminasaun. Tanba se ita bazeia ba uma dala balun ne'e, ema balun uma ne'ebé di'ak, uma balun ne'ebé mak andár, i balun mós iha norma baibain de'it, maibé ita tenke trata ne'e, tenke dignu. Pelumenus selu tuir prosesu ne'ebé maka normál, ema ne'e nia uma haree ba uma ninia, ba uma ninia sira dezeñu ne'e. Se ita mai selu ne'e, selu no, selu baku rata de'it, ne'e ita halo diskriminasaun. Dala balun mós ita halo diskriminasaun, balun iha família ne'ebá, kuandu hetan dehan, oh, ida-ne'e ha'u-nia uma mak hanesan ne'e, númeru markasaun mak hanesan ne'e, oh, orsida ita-boot sira bele haree took ida-ne'e. Balun selu liu fali ida-ne'ebé mak uma di'ak liu fali ida-ne'e. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Se uma normál, kuandu ita halo estimasaun, ita selu prosesu ne'e, kuandu ne'e, ita selu 4.000 ba leten. Iya. Ami seidauk hetan to'o agora. To'o agora ami seidauk hetan. Maibé tuir SEATOU ne'ebé mak ko'alia iha sede suku ne'e, dehan katak ami sei hetan, hetan mak foin sobu be halo eviksaun. Maibé na realidade la akontese hanesan sira ko'alia. Komunidade balun mós husu ekipa SEATOU atu tula afetadu sira-nia sasán ba munisípiu, tanba to'o agora governu seidauk tula vítima husi despeju administrativu sira-nia sasán ba munisípiu. Sobu hotu tiha hotu, agora bera nia be, sira hatete dehan se sasán saida, sira dehan tula ba munisípiu, tula ba ida-ne'e, ida-ne'ebá, mas na realidade, ha'u tun bá husu kareta, sira dehan fuzu boboot de'it. Depois ha'u dehan ba sira, fuzu boboot ne'e ne'e, na'in fuzu boot ne'e gastu liu. Hakarak para entrega kareta natoon ida para tula ha'u-nia sasán ida ne'ebé la uza ne'e lori tiha. Duké agora fatin la iha ona, agora ita tau loos iha ne'ebé? Antes ne'e ekipa konjunta kompostu Ministériu Obras Públikas, Terras no Propriedade, no Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, servisu hamutuk ho autoridade lokál, foti ona dadus iha fulan Marsu, no halo mós markasaun ba komunidade sira-nia uma ne'ebé afetadu ba alargamentu estrada husi Terminál Becora to'o Fatu Ahi. Governu hasai sidadaun sira-ne'e hodi halo alargamentu estrada ne'ebé hahú husi Terminál Becora to'o Fatu Ahi ho luan metru 14 no naruk kilómetru 2 resin. Dilma Suzeti, GMN.